الحمد لله الذي جعل لكل شيء قدرا وأحاط بكل شيء خبرا وأسبل على الخلائق رعايته سترا. أحمد ربي تعالى على نعمائه شكرا وأسلم لقضائه وقدره صبرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله إلى البشر عذرا ونذرا فدعا إلى الله سرا وجهرا. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأكرم وصحبه وأكرم بهم في نصرة الدين نصرا والتابعين من تبعهم بإحسان وأدم لهم أجرا. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستين دنكونو داغن دنكونو إيغو يغرو لمنو خرسو سر قصو سر كرمبولا سو كوني أن يغطوا أغنى الحمد لله رب العالمين. أجوفي ودينغرانا تنبا كندا سنغال أجنا نيو تنبا كندا أكي جم نغو سنتي الله بباخ وسيري جوفي دوران تورا سمو كتا لنكي تنى لنكي على هدي لو سيسي جوية 2017 وقت تاغو فتاوى نونكا مغدي تنجي كيرو فتاوى نسيكي لنكي فتاوى نونكا ويغاقي لنو فوني كميم قنا يمبا ولا كيسو نونغا بنيانيو كاني وغر كومو غبي yo kadi kibaru dandantowa o billa garno fatawa no kudi kibaru dandantowa o fatawa no kukano ga mon dali ko kenjo yana sabu nyaaga aragala na futo da fonne diga menna gilloto e fonne le nyiki ke fatawa no kon o ga fo fana be konno fatawa no kane kenni ona me haqqile nyankandi na me kilu nyankandi na me simmandi nanti minaga songade atoko koyade bito segian to dana ganyeme naha mina gaso serebe ganani angama khason tuncinden cumen da bare biton tum misume anda ngutude afaga nyemene akundu aka okasio khore nyan serebe gana sunga suke sumu anda timman bito kutum mi kega so andi karindai alla na sahana nda wanda iri sinen ju sumu idangani Allahu akbar angana kenda gandi sine o sine angana sumi gason kari annabi ton tum mi kahay angana kende wumande sine o sine alla kempa kontena ko amuyu kesullew anda sunyanga sumunwa be nunga nayi ga farati ga bibiton dum minyama ini tangut fonne sanyeme de bito segian to dara lengino lo wende walla bito nyeri wathani oga hillandi be konno masha Allah la quwwata ya akhi nyanati iwodara sundana ngana buru iwa mesazi ngalinga iwa ngani kunyini kha kebe gadi illa sama kebe gadi mone imale mingalla iga makori wona metu wa honni ni morombo gu sorondi morondi ni digan kanne mbogu sorondi gan kannenga ni to honju kendi hammi iga dingira be ollatu irandari ni sasa igara moyebe kitta moyebe automatiquement jewe kama na jewe kitte kama lagi tunu ni bogu sorondi na nya honni de me walla kenya hagadi jagal iyo tu alla mago ke sheikha ko ma gana yando serebe gana kaga dalla terne walla gana wolo serebe nyame kam harbi tabane o kuyla to khoday walla mo daga muhadara yi sororo kane o jati yunu ka hada mago ke kunduna angana mo kanyi menan kusa antu ke batten gondi kundu ngir se makke ngi mangana gasun dago modi be gasun nyari tini angani taginga billahi gonde ma baraji mo goke nkero band mamudi sunan tunu wallew yele arno yemondi sahaba iyo wathalithu oga hisikandi be konno awa ari gare kebe gati iwa jarandino hopitali kebe ga sorom pikirni gi karni angodo ki fatawa dangi ndora kona gada hota gada ari woye goti kema sago ken wallay ikena downtown wa america oti ari gare ki gana america ari gare ke diga me ka tike ke mawtu atan nasimma gela ga kilu ngodo ko fatawa dangi ndege yo ari tana gaile girndini aga Angleterre nandi ari yagar kedi game ke sandenya
kebe gati kum pikir ndambo wali tongunyan ila ngi kay mehabay kembeti hari Ameriki Faransi de Dakaro Afrique yere ihaba ga wati aga abitali nga iga tindaga pikir nun xobo igi daga pikir nun xobo pikir nu ku jon kon kote 100,000 francs tambilo juna seha pikir nu ku yogonu imaka katiya yimelew iyo ihaba ga fatike ta igi daga pikir nu kutu agi da katta dogotoro yogoy nande ko pikir nu hayde ihaba ga nyiga toy iga tini xobo yogonu hay iri xobo jon ko sherande nya tambilo juna yalla gana ampa jungiya anni xobiya anni khal sinchaage bi lagi fitana iga bonno he atati ko pikirnu farangama ku gagande mundu anta sere kitaga wagana ngade ku pikirnu ina kallenya je wonni serenda jangiran tebe gana tambi wattendi gana horta kallenga ina ko so ku pikirnu rai ana kallenje wonti le meni keti yagar kedi ga mega sa hande nyande keta ki Allahu a'lam ko ngara ko mo be ngatu kedi ga meke atalan gura keta keke ndi meha ba mi de dotro ngara ko ida kenga haya ma Afrique ren kunnya anda bari faamu Afrique halle no kumbange keta no gutana no masha Allah arno gi mundi sahaban wa thalithu oga hisikandi be konno ari go nyani kay fulle nyani ndari fulan kanne mo kusiri ada wojonya wara kharam banta ga duwanginda fulan kanne bo senne nanti muri honchu lew arna taginda duwade on te fulle mu kuraga jabini fulan kanne oda duwangin mu jazakallahu khairan laga namaraji khairiya ali banta kawakenga siri adigala ge seri sitti ngini rembanga kanyina manun kaga sagirona di mani mana sori ngenya mukunda wanyi na sori ngenya muku igonu khana ro kanne ge kubeke sanki ke bale kotna e gonron Allah ganna ke aqi tuwa oda duwangin mugu jazakallahu khairan warabiu oga hina gatan be konno iyo manifestation ne kibe ganyi ganya ti France bang ya garu kudan kem fatawa be goda arondi aki be gati habati wosi mari yakende ogada kurashin kinan ta maga yakake de ogadi gam kubeni ko angatu manifestation ne nya manifestation wagi ko maratu manifestation nya bo o mo howal o mo homu be nugo hardi ga bu xeytu ndiya imaga to konno yo kenni game oda hanu wona kempol la kentere angatu sitti ke problème ni hibani hay angana khibare ko ke sitti kamma abillaga dugu tana nyemene gelli ngata gada kem fatawa taala gare aga yagare be tinna nduro goto nasabari en ka huduma ganna magim balle hay kuwi kenya me sa simpai hinna keda ho gana keda kenge ho nati ganyille kemme me sa si wallinga nintallan kura singini nga sabari yendo muni yendo hotana anda famude ada yora kembol la khetera ma ngatu harbi buri ke wahinna duda ma akhi gonti fonne idu ya gare ko ma gajadi mbattinga ganyi fo konno nan dindan gundi gaw ma gemu ikema d'accord idu ya gare ke diga muru fonne igama wareme bo oga hobe konno kenya bonati o kunyi gara kembol la khetera ke ta qorna ke ngara dangi kenya mesasi efasi aba ora kenge fasi ya lew umungu dai har lengin nan kati kendi game ari gare go anda mesasi ngara Muhammadu Sise aga da kay katinga kenga ya gare di munde Allahu akbar atin nan duro to nan gondina di ngollenga nam magata kini kudiga mo ngi balle hayni natu ke xibari be kundu ngara ko France ya garun kamma ya gare suga digamu nda so menyako ikunchu sare Afrikiya imanu di habanu ganyi mo gobe da kengari i habanu ga da marebe sagi imanu wa gelli sirira ga hari simmene saza nan danga ken chakanya ken kamma korma ga mena kari ayan diga munde ngema ko atti ari ga de harbi diga ambi na rakan ndari siyo go ngadi mi diga munu telengon tagun kamma igunga nyengere ya garun naka atingara kendari subagandi ko tabe ire wattini yagare suma to waga makondani yagare suma to wakambe ngamo selenga ga soyi ebe pourquoi pas oga ndaliga munu isom mun ka kamma ike kem maga sere suga diga mu ke hidi nda somi an kata sommenya oga na hatti france yagaru ange ngatu nan danda babu kedi joki
dan joron den do an kombo yan genga ma kundu he o gana hatti kara yugu imanya o yaga run dorno ange ngato ange manya kendo be gam bajunga nati jabe ngayran kunne ke yaga ren nuari alla gana baraji ghairi alla gana tuga wallahi hadin kilu nyan kandi kenda su kama tongono ngada kembari suutu nkilu ngai attanga ngada ko min nanti Allah mbay igu karni ndi no nan kawati na mbayu o karni bo ngey mi ha igu kodi kawande mo gonni ke aga go sini hego ngada mi diga mo lemme no sarana kibare ngamma biruli walideyni limine go toro anyimme toro araqe atidi ha baga nanya teri gana igana kinye lemme na sarana laga i habani giri ana hokka ho arajon kanni igana kinya haben kanan di haben ka kudu alle menna laga ifannan kanya an kana nya haba sari andenya ana arajon kanni nyan kanni ka wanne genna kundu ala sheikh wa thaniyan oga hillani be kon hobe gono ga tagada o kuda kidiga mera kendere kaya ya gariga maka kemesa si waroy kundu monni wunu Allah hakka diga mi gar tungunya ko hobe garinga tora kera kendere ngida diga mu hilliya ko ncha hontenga kundiga mu hilli gonga kala mo binan du kundiga mu hilli iran dagilli billahi wallahi tallahi kundiga mu hilli in kendon dagidenga indagilli diga banan ni kanka ya garunga faranci torangi kammo otuwa ngai ka toran na igunya kamma faranci nan koto ya garunga kullu ke girindini sirebe gananga kilunga ma be gamara Europe de bo France to ke me kon nen ki dare mania kebe gara kesi o kiriti ara France yara na préciser i habati magi yakkan nge France ona France to kon na mo wala kan na hane o bire France ya ona France ya to kesi o gume ke na France ya to gongo ona France ya to gongo no o gana ati France ya garu gelangan dai an kalan katon nan pijabul londi annan daga nda alimi on dalanga sire be gana ngara imben choti anki nai angada imben kumuna an kompenyan kina maka jahannaba yugonu akhiru lemmen hari maka imehina anda min hina anna lemme kita hina anda bamule tayyib kedi game gilli kammo nandi tora nga igun kam ya garun kam ma faransi on taken nakarni ka tora bega igun kam ma faransi amin de garun kam ma kolla wa kedi game rega na garandi khara ko dinda ko ma wa antende ada bega marga Europe digam billandin ni kanka hogana ni karanu yere wallahi toranga igun kam igunu kam mayre iya kummaga ka toran ya garunya kam makara nan goto igunga kolla wake girndini ngido ko hilya ko kudiga mu hilli mbay ko kam daga saudi annalli ribaki an cikiyade anga na daga lolo kudiga mu hilli ikwannan tirawahu ali jangana ya garunga faransi torangi kamma ka toran igunya kam nan goto ya garu faransi igunga ikare yere iya kungi torono ka toran ya garunya kam makara yere nan goto igonga daga ma tokkiwo annal lingudi ga mu hilli intagiri naam har len gidan ko fatawu be ni kundum bay katiya duro goto annan kilunten kundi siri len gudan ko fatawu no ngakkini na tirindi ndi yogonwa angana kummugu anga tunu automatiquement ngana mu ko espagnol lunga exactamente nanti ku xibaru be no kondum bay konno kunya karay lengi bota wono ku mbay gato honwa angana kummugo ta angatini yes ku katanya na karabane anga hono ga muku ya garunga dinya keso ngi konno hari ngama angatini kati Kenya Europe orom maga me nakari orom maga me fitna wa ghalidha oga hi sikandi be konno hobe gaskiya xibare oga to kura kera kentere onda jabini kebe ga da keso ke posi ndi diga me ngirda yayi kebe ga ti haba wosi immagi yakende nge faransi okura Kenya jabi ke to ko sanya globally ma suro awo kudo muri honkita de oga da kembe jabi ado giri ati garam mo gonda nya kanna ngene inge muri honkito ma ke hetiya ke kama mbega tiwi yakende ngene yagarunga jemini nduwada inda to ko kara nduwada aina aya kenkil limbinne wonde warabiyan ngana gatandi be konno okunda hayini kata ku kama nunga odo kunda diga mogoyi okudiga munu globalement angoro pa en détail ikumba diga munu en détail nyakama o dalla me faaru anki mpayiro andanki naga to rebe remedia oku hamminta kendi okudiga munu globalement nyakama faranci ya gare europe ya gare njullew ya garunga no kaga tambien ya garunga no kinonu ngal toro ya garunga no kinonu ngal bitta ya garunga no kinonu ngamina gaha ka wallahi toro na igunya kam europe nan kota gai
igu ngayeren kunne kara yer yagrungi torno ina bari maka sauranga ini yagum bataram bagandi ka wallahi torana yagrunya kam makara yere non koto igu ngakuliga mu hiliga gilli mo gobe turin khiri makkade kuliga mu hilli gilli kam mo ngor kenya tunu ikhwata agalingan ngani mako xetu anga no xetu kemba yo ankanwa oto ankano man yade man nango xetu ankanu mana kuwa ntogon kati ari jangana ngarana angara kebe ko angara o maduye agalinganda akiringa nyambamma ka tongun konnen to kono de tongun konnen to kono agalinganda to maka harin ketu de maka tanda solle sembe ndi soronga ninke gori tanda soronde jamanu serendi rembe muto adi toro maka makembu ko sitinga ma agi yagare ndanda hari bakka jamani ni rembe muto ti toro abirande jagana ndakina ngana garangu ne ndakina ngabire abiranda ko hammiana ange jolle maka anga hari solle sembe ndo ko daga chombi njoro tan an chollenga kaya yagare langa maka ke kesi wori tingi kana dangi honga mo korna ndanga ya landi mutte kya marna mungu ana ngada murtani itinyi gon kati mahe go murtani wo sere gana yagare kemminni hawa tambrati ni nyankande imma modi fitna imma modi nyarabi ay nama khalas asu hayke ikhwatahu agali nganda o kawo yam bante ngamma lew o kunta tongun konnen tokkono kibare be gandanki na kan kombe kadara gila o gudi ga mu kunta gilli de ma lagara kota kennan qur'anda aga linganda ma o teringa yimme aga intanda cholle ke pam min dan cholle ke ama gamene makin qeetu ndo gonya ko ka paki anna hay gelli ko nga hoba ko kuwa andaba ko dawla andaba ko daraja o manu huno yimme nange nyaabi anda sima ya garbe yimme ganani aga mare timman jengure aga kine mare yengure ando alla naga kenga jabi ni siti kamma nandi kena kawanda no nyaabi mare yandangamma wallahi mare gandangamma an kambe nan no makan jeya ona du huno no nange nyaabi tawo makan kenga tando ko maka turunge ita tan nan yona kotolle bagandi on dino ro haaju matte wala aga gara ke mama siri angara kebe ko wallahi nan nange diga me faamu ke diga me gara sere sur toro oda somiya de kan tu gonjara annam bati modinga maka modin fitna turmine hanabe go kon no atida mu go fatawa danginte kenanti dolo ammininde anna serebe ga dolo minni alla dalanga serebe ga dolo ntingana alla dalanga iga tingana katta kigabe alla da kamal langa ikeni chauffeur nyane kam yobu mu ko ani na polor nu ko ani ituga dum forante street bon iketa ina bagasi de mutina daga libere manga sa goro birenu dolo nganyiniya kengol lega mo xobe surtout ikilu nga hijun kam kenna burun dambe hijun na kam al jawabuna tan jabi nga sahih angara kebe ko magare ko oda ken ko fatawa yego matuma kamanti golle nga poste nyaiba un tri comme ça iga bagasi no mutu l'essentiel golle ke nga nakatu golle tan kitta asirno surtout ngaram français kan kebe mugu anno be ga sare français ka kahtu nun ciru ka français ciru wa khannum muku madama anyi mega sikkay sakka dolo kebe golle ndi kundu golle tana mundo ayam pasangunda nabure tana munda nan daga hijunga sirebe gana hiji ci nabure haramun tenga jamhuru tuwanoncembe mbangi ampiju ke saha kanda junubun kita ahmad ibn hanbali bangi ampiju masaha inda ahmad naam awre maniya jamhuru ngendi otini onan kile alhaji otinanda hiju mbugan kannenga kala gara kota maka njikero hiju golle di anda gonna mo xam baxam kembe de ke akhi bani ati awa iyahi gelli sino tummi alla mi war yagal lemme igali yakna me kamma golle ke di yakki hammi siri birona wanya ngana monu konno mi ganna sabar ngina tenkunti naru alla ko yime nan tan bari ida sittin cerencu nyaga lew oni war yaga ona duwida malla ni war yagal lemme ari tanagara kemme mundo sino tamiyariye imalle mekita ona tandala shakka ke hindambe kundu lenkita imbalagu awayigo mamana da awayigo pammini khane garenya hammini sidinan koto igonga ona tagada la taqnatu min rahmatillah kama ga jikke mbugo alla ne manga zakariya arlemme kita ma goro halle alla ra haqqe nyaro ho dambe yo hamare me araga tan laga do ho sakan kam mankilum an khairin bay kenya annay yugo ga haga da lemme kita animi sel liga maga kita imme amma la mo gono ngari
odu agada alla gana lemme na alla bane ma ay alla gana ka kullen ciru len kilo len maranto iga ga ya ren qurandini wa su'alu thani tirndi hilandi mbay aga ya gare nyani tusuru nyangana kuyinu nya walla iga kanna isagutay to ko kuyiniya iyo ida mamu kindar sungade ngati mtakuyum basaretu indaro hasare inaro gonna duwata nadu oduwanda ya rabbal alamin atona duwa awa ikina kahitin tiba kahitin dikina maka onadu wa kahitin be oduwa hammina hinjo lew Allah ganana wonde ngani sakata na saliji lagana hullu kubara na atar kursi qara kundi khawaranu ngana sako barenga ananya ngana dikiru ndabarni ma ken ko ngalla bugo awa togon kade Allah kan gella ganan karangun degani qur'ana ki annanya ngana karanga qur'ana ki wasiyatan qatana siri wa su'alu thalithu kesu sikandi ngani kebe zaza ida mundo mago ondiga munafiqa gon kam ike nafiqa go anda dunakara yagu gabe bono nafiqunu nyan kapalle ngabe sanki nafiqunu nyan ida ke mundi magati Allah ide hobe ge gara kengo serempo gabe nyani ndrenga o sitti ki ganga kalima suko daga dama dunaka yampanga ida ke mundo mo gana dig muskila ngaba ya khallem mun naga tagallem mun naga le asut ati har jamanun naga asut tagane nafiqun kwan al jawab wala banda jabe insha Allah سوف نتكلم في ذلك ايوه الله كان ادو مو غير ديغا ما كم ايوه وقت كنت ننتي انكم بغا مال كنا في غاواي كونا جمال لا غاريا دي انغا ديغا مو هيبرو سو كما جي ميتاي انغا نادي غا مو في لا كابين كما انا دي كينيا غي ميتاي انغا نادي غا مو نافي غاو كيني كوندا با كون انغا نادي غا ما كما andi ni kenya nge mitaay gara kutuye wandi khalsiye yakhbono ne qatantago akonti manga tambe jawalla gara nyalle wallahu almusta'an yalle allah gano dema wa su'alu rabi kesu na gatan ngani kebe sasa akhi yagare nyani ati yagigo yego tambille sine yagi kine ke kempalle kita awa muskilan qusara kita serahum problème de kita aranda gatiga khushini ida munda ndaga jare anna mugu fonti angala ganda muyini kinyan joron ani jabi ni kiya alla ganda muyini kinyan joron ikigani fonnan kayenya iwakanna imma daga wati walla imma daga Allah ko sendi inanya kam al jawab wana tanda hina nas'alullah li zawjiki wa li jami'il marda bishifa' al ajil kuda Allah nyaage tunka gundi fonnan cirawo anki neki aina sahana ngada jawoye maga ke wattinci haga sere o serei arna bogan ya garella wata bunu ho kamma kanda ganda ke kinen na ganda gura ala samante ni buro Allah gana sahanya igunda serebinu ke wattegi ya arna bogiya serebinu lampuye ngiya arna bogiya ci Allah honnan cirago iyo ke wattinci haga na igon kita ya wullo halle fiqhangumu fiqhantu wano yitini ina sine de lakin andaga jare sine de anda bugude gella gana selle ken godi ya garella ndaki ya gumbagani atoki ya gunya agama selle harbi yagrenni yakum bagal qallu jabi wa ujida li mu'taridu sanatan ba'da as-sihha min yawm al-hukm serebe gana kale adibo ngena kosoli araganta katiga khushini ona delenkin nay sine ya sahanta gumballe qallu hayo kandi yagana daga jare kita saha ina sine akinna kamanga daga jare adaga jare ari kasa ke ati saha yo ona sine ona hayni sine agana sine timmandi ana makuri yaguwa inati yes asaha wa immarida qalu jabi haraga na wati sine kena gondia okuna sine kiya takasini mi yawmil hukmi sine kena wutu annam wati kemma kiten kota sine kena wutu kiten kota nyai annam gude yo kenno godi naga wa zahiru la nafaqata laha wa suddiqa in da'a fiha alwajhu bi yaminihi gelli kinenga nati kinya garenga kenno godi garenga nati ay kinenga na kuna su ona diga min mutwa gelli ganame kuta kinenti ka ikina ya garenti ikina asira gullo nyan walla asira gun kutunde nyan igom masakai igom da kuta kallu jabi o jussa ala munkar li jubbi ma jabbi ala geta e fika kenta nyaawo nga sasa gundu kenjira ndambe agana ay ki garenga nati asira gullo nyan masira gun kutunde nyan kinen na nakari ona seedano nyaagilli na katigo ke kane imaga faayide ikatina kaneya gellaga ko menu galle mo anatui aganda ko kemmo anatui keta angel nange kine kunu sasa aga tanda Allah ganda mun ni annan naga ngeda simma kenta kacce mbogan kannan golle nyeme anna me taawon
يغرو يقول وانا نتاغنو كيدا ناني كينا القرآن دغا سهنا أقول دا كتر دغا سهنا ولا كينيكي قصو أراندا هنيارنا يغونا قانا قسكني يغو كي بغاني نغا كان نسونين كرتو سريان كما كلان كمد يو أنكي نغا واتي أي ميغا تندن الله غندمو ني دغا أكون نجروندا أندا يغو تراموندو والسؤال الخامس كيسيو كرغاندي مباي تخاصم أخوها وزوجته في أهله ما في البلاد الكتابة أتي يغو كي من الترانيا أجد أخو غنيا نكارا أدا يقينغا غجا ما أتي يغو غنيا كيرو يقينيا كومبينغا با نندغا جنريتو موتو جروب أرغا كينيا ووتو بوكتا كاورو أدي يقينغا رمي كينيا أدي إما bo idi imagri iti ko ne kemo droit ron yakken kompenda ga telle fowdu yakken tano c'est pas normal sa renti dangani an kapanya kenya anna nyakenya hasana ke anna nyakenya hasana kembere kita masha Allah kita ki agusa me sasingariya ima agi kana iga butu iti ntam bara magala gara ida nakiti yo iti na kenya tirnde ugan kawana kenya wo harabe halle kembara do ko magaya bagalli tayre sintayre gilinga la sana tirnga hamna haru bilana kemma aloro ko bane baboy awwala oga ho hana be konno ماذا نقول لم نسمع كلام امك وكتمني كن امام ديغا ميمو اما ما ديغا مو هنا قد انكم بي ميغاني انكن دكارا ان يق جدان ko ne kiya hay kara anda harno والثانيه oga hilani be konno anda diga membonondi anda jikkum bonondi kapammay gelanga tamma dangani anken dasere mana gare kam argenya ko ma damen shahinga taranga nan kapangira ti kenda sere mana gare kam mamma ambaga da diga membonondi kapammay gelno nyaade jikkum bono ko ni sahen diga le ma gon qote ha ben diga le ma amati ma abaga qahaga wa thalithan nga sikandi be mu nanga ndrini ke besa man ladhi hamalaka ala la'ani ummika man fondallo amma langande sidiganati ma gadan dayam panam maga fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un eduna karabalen ka karaket anga dar ni karabala hege ngiri atoko ketibane kiya ken qafa ga parna ngiri yakun amma dayam panam maga kebe gadan no ngutu har kenga dan katwa haraga na baga gadan kasumurondi dayam panim mama amma be dan cugundi adan no ngudu sino filli nan cugundi sobe mboganga anyira mu nyanki la ilaha illa allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ambu tembo ko buru sheikh aga ko kenda kebe gati ha ben ngani ona me nyi gunnen ego diga mo hetu ko ila sheikh sere sarana digal le magun koto nya ga ko no mine go ngataro fa be nyi soxna gunde nya keta kamenda hina kamme ke wondirene limme ke ken ngawal la keta ko kamme hira hina kundu ma habe ngati ina golle ngara inde ga kanu kamme ke wondirene de ana falan kanji habendo sore ngame adol lemme nda kolobe ga ma tonge ada nginyal lipa ti kamme na sere mpara me mbagande ni lengia agari ha bar ko ta hayji miteket fa ben dille man ko atindi mulle ndima kundu kala angolle magemu warabian oga na tande be ko nan ngana jewondi karaman na hakke mun dam may a jewondi ade maka takini kayde amma telefon karama anna soron kiri khadde bendi sere sagron do sere sagamon do indaga bashi bugandam mana mawdo giga to khandam mana wada sher amma tambanga yaqulu ta'ala والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة أما ندنغو تعالى نغازيكي لا إله إلا الله خسو كبيا دنغازيكي أما ندنجوني أحب الناس لأمي ومن بالروح تبنيني فكم من ليلة قاما على مهد تغطيني بصوت هادئ عذب وإنشاد تغنيني تخاف علي من مرده ومن حر فتحميه ومن ألم ومن مرض أناديها فتؤتيني بروحي سوف أفنيها كما بالروح تفديني
lamma gara mbamma tirindi tumuni ngani kebe sallal maghriba ida huturonya angad huturongal kanum billi bangene ida futuronya sallimu ida arkambane ngunda ho hondanga amma tew nasim har qablan danga ya tirindi yoruni ngahay sasa ati igatini jo ati kun kara ibange adi jamana ke tokongo ama hata do jamana ke tokongo no ati kun jamana ngai bange bombe soron chaka jorenya ko tewe ngana kundu wacha isaka jorenya no aga watini alla tokonda ko ni joxe bo kembe ke ili ka gunya garanga na parna ya gunda bar joxe kedi irawa bismillah konno ba yagu ke aga na yagu na bar aga duwa be konno irawa ken konno joxe ndi ba al jawabu na tanda jabenga njikkanten dai ke ga do joxe kebe a ken bayro go joxe mbiranya angatu masaka yankira keke toilette ke do douche ke serega sapa kundi o ganati alla to gonta ko ni joxendi o haydu wankira nyai ado kabinen dingira kangada fahamo ko banki en ka haydu go joxi mberake joxi pella goreke fofanta kendiwo kengi alla sakka henga nalla to gonko an tanki anga da sobe ke dingira anda wankira ke ay mel mushkila wa su'alu thaminu ke gani kesu o segundi mbai atida jego wari agada salliji laga go si tepunu masahi imar bi kengen Allah ina ma walla kende society na kum masahi kana salliji laga an tepungan tangan na go san tepum masahi izina kenya tirna al jawab na tan al masihu ala an-na'layn qad thabata fi hadith al-mughira bin shu'bah kena tehum masahi tepun kam masahi asabati hadith an-nagondi nandi an rawahu abu dawud wa tirmidhi wa ghayruhum nandi annabi nyimme ngara salliji laga wa masaha ala al-jawribayn wan na'layn hadith jidun masahi adi tepunu haraga ne tuwanu ngara hadith ke hasari wa abu malik al-hasari fiqh sunnah ken gondi iyo ngeke magatande honum bagandi anna an kawasim masahi oranda cina na tepum masahi akabantenni an tanki hadith ngari ka abagandi anna agana hari gembe halama ke fay jagal niya wacca am bashir gabe hawjana iyo kadi sakka hadith ge ida hasar gabunya ko na batten o katta kya kunnan nan wa su'alu tasi'u tirindini kabundi hay atogada ayere kubenu gara ken kota nanti le min kebe ga jinna ngayi nanta ani garani tupai ni roji miskinga ogada parafeke be to gonko imungu parafeke ato o tanda miskul aswad ato onju hayki angana mun nan kawana kita anna kenya rono jindiki anna kenya rono gollen anna ayani ku garakama kananya na susanai insha Allah ta'ala Allah barakenno Allah hormanno gonga sawa pratique bon kesio tamundi nyani kiaro banandi ati igoli nyanga debe go way igiri kende be nan daga debe tanega daga golli mundino ima golle kita hina ifaga hinna kende be ay mira bi sallen qasarni ba alladhi nara Allah yuqassir ogana kabir magan jalle qasari ba ngana gollen kita am bay to kono ngadu bane andangiri haqqati qatuno sallen timmandi o kata kya konno wallahu a'la wa a'lam والسؤال الثاني عشر كيس وتمن قهاي أرو هلني تزوجت رجلا منذ عامين أتي أيغي يغو يجلسينو هلي هو هندي لكي نكنا عندي رامي كدنيا عندي مورنو يغونا إيكي غنا مورو أغنا لغنا هاي غاكني مندو أي عندي رامي كدنيا هارباني إيكي غاجي كني الله ساقي كنا يا ona tanda jabe nga ku hindambo haydo ko gatu ko hindambo kadi kinya ga soronye wolnu mbaba tukum nyenu ngida nyigu mbaba goru harangawu Allah sagondini wure ina akhiri parce que ko gana diga mo kedi sasa o ko haydi ga mo sitiki akama anki ne ke on sait pas est-ce que il est dans notre groupe on sait pas au groupe ke ba haraga na gayi akhem bani no tringa bane agana ne ngada na wutu agamale ngana ngane anawara kanga na kiyan chorongo ngo kulla wakili na ta gondi batunga ida na diga mun lagame oda kiya wari ko kura kebe daga ni saze kundu ona tandanga da kebe ge lukundu aga na isu anki na golle ma kawa kundu beta mo nga ya kunna ko rakeda maka ya gare nya ko ho gandam maka ko daba ko wulle ay anna nagahana na fetu fata kana masala na gede bogayi ana tunanti qima niyambanye ya haranga ke mun nasiri والسؤال الثالث عشر كيس وتمون دمباي ادو سيكاندي امام يغري يقول لي بان يقول كامي دالا كيني كامي دالا ada tawundi dingiray
أو فجاء ابن عمته للسلام عليها وللزيارة إمام غريبا إباير مي فغري هناك باي إباير مي وخاقو سريبا ناري إمامك كوني أنا أبو إمامك ada nyima meke kuna kame dalawa maga ada tawu ni raxe go kombeke di bayi kere membe gari bogayde maga mangore ako sa gasinu ku fay kame ke dala atigidi aga tigidi keta ya garen kaskedi mundo ami wari alangandi sere sugara kewutu inta bana maga ida kama na menyi la gara koto bo igo ke daga halle limini ke daga halle akanu langande ke ada kame ke dalal liti kama kini ya garin kase ke yimme nanti hangi anda wutu an kalisi mbai amada ga saga kalisi ke ga nyino gobe aken daga kalisi ke sagundi no gotanay kelimina mbane ke daga keso kiriti keta fayana ke ga kalisi ke sagundi ko kebe tanay tambiye ni ki gai igai le kalisi ke wutu idaiga idan ganni ananti ga nana waye kita ina kini mamai iga bakom inno waye makite hane imama haga fati depuis 3 mois kita lagara ko taw imama khalis ke tambon na fayana fana ki ayba mani ki ay tambon na gasuway fayana fana ki mabariyo akan ne mabari de aga fay angen khagiri alla anda alla simuna nabi simman dal bugu serenga ho ho mangen yagarin qase angen matan na hokini ke ngana duwanda hari hogan dammaga anda na masala na duwanda angen da ke mbayya allah طيب فيانا فانا كيغا قاس كريتي اخان نما باريو يلا غنا كيني اماما نانتي ها ngenda ngal skewtu hango walla ga yagu kinga na daga mulin jagundi battani aga baka kinda bari ya garin kasen ken kabenda ran na yayi yo ke ta gara khas ke sakundira ga hillandi kebe yankin kaga tunanda haga da kini amma magalle kena yaga kinayya anya wutan na kina mama ha mama mbayire meke be garire ken pak ken kota kenyan dan kame ke dalam bai adariti afai angin katigi kendia gella gana ngama me ngama yampasu algama ko mana hayana mame kena fayana ke tambu ambayire men tambu ambayire men khanan khatambu azwaike illa gano gi munda sahaba wa su'alu rabi'u 10 kesio tamundi yani ke tado na katandi men jange go ani ma men jang qalasinde men jang qalasinde alla bana kota ida ngala agida nyagare nyagi dingira go ngataro kine ke soxi meya wa igari kota go men jang kan digeta men jang kima ati dangani daga ngida nyagare ke tunji kine nyanda wara kanda ga baga sinu mutwa kinan kan khadilli libena go daga tiya ida warda ida daga ka gelliga kinyi kake tan ha inmisi iti normalement imadru warnire ike golle hati ke lew ka malheureusement quand même ida bagage no mutu idaga kinanti ke ma wara yakenda di wara sino illi ida kitengame lagarunga me ga daga na tribunal nye kitenya kembele keta ke khalas ida kumbagandi finalement yagara ke kinati dangani anyandi yakendenge hara gara kamisi ni halle gana ngari no gusu iwangarni kenna qur'ana iyo igon di sasa gata yaga tino tirni kenya diga daga yagara ke de mayo kukuriti ni ma junubi wiya ba ma junubu ndiya jabe nga ho wala be konno junubu ngibare ke onda mo ngi ngahina on kipedo agati wangarni ngesi ma problème bayno nya bo junubu ke gana hari nya ganga tubi Allah bana ka karinde ke diga be kebele ya gare ke ire gara ko de on ka gebe no nya hina wa thaniya ngahila ni be konno naam ani meni chama kenga de mina ko daga tanga buru anda gara heno annati he ma yambi maka de mina nyani ya ikeme nyange nyani ta alla nyagare ke gidan ni gonga men nyanga ko nyani ke hindambe ka bi family nyang ko daga na yo kumbagande yambi maka nom qakita qaddara allah ma sha fa'al alla kitu kundo golle ma wonya wa thari zawga sikande be kono andi ya garenti kinendi wara kinendi ma wara ya gare ganati kinadi wara kinendi ma wara fal qawlu qawlu zawji لأن الأصل بقاء ما كان على ما كان سريان غدا هوبيكو توالو غدا هوبيكو
ya khallemo ngana me so kemo go yaqindi kinendi wara kinendi ma wara itona kinendi ga me nyawtu bo lasili ngene kebe ayaqenyan ya hungano aya honi yakka aga tima wara kullina na wara ya kada kidi ga me kona sedini pubeli nyadi magana seda na lidi immu hilliga na sede nan diga tari wara kashiro kati ani seda kembere kedake ya hunnabu warabi an oga diga me kebe konno ya kada ke nakatandi be konno nda ya kada ke kine ga tande ga na ngar no gusu awo sokken tabakano antigi butandi amma ken na bari ana astaghfirullah ko har ke diga me konne nyimme ana tangay mundu allah hada mara min antigi tandiga allah kengal anga diga ngabe konno golli gabe waseren kita aga banga be akitere tandiga mo wonya senen nan qawana nguru wanan tangay mundi ambire yandi yonki maka to ankitten junubunu kusu bure nyani sumaya ay qoron damayde fille kabbe kortende sere kalle sere wo sere ma allah yaga yonki ga tokko ankitten non hari heta kenya kamma se hemari do yagare batte yagare nanga ba arwani ni ankeri ante ka yagare yagundi arwani ni ankeri ngai yagare kenai le kattanga yaguke allah barakendo allah hormandi allah kella hoda arwani ni ga yaguke haga yeme pew allah nari angara jaga yagare yagam basu kei anaga wari jaga igoi agam pasanga amma ga wakime digan qore konno kondu allah kendi islami duru sonin ka duru ke digame kanunde de sheikh masaka ya kama ngani ago siti kay aketa wo siti kay ba ando siti kay ba agana ki wojo ngalolo oda nyaagati allah subhanahu wa ta'ala ana tigi butenni kengani be gadi ana bogidu maka kengani ana bogidu maka lew ana raga nan ndigo ke lemina ko nyan ay mena hayke timine ke ma yakhinde yo lemine ke ma yakhinde ay dugo nan di man cikkadi nan di ko gelli gande lemine ke anya gara ke no gollo mini katanga kesu heti saake nyanda ken kay limina gun daga tayita ikapalle mamma ana goyima agadi gay sigin daga nda so hayke duro go to la nyagati allah saage silama ko kebe allah ga doro dan naga anna duro go to kedigami kebe kun nanga daga ni anna mun ngara lew maga hari ke nganniya yo anke mbega na yagara ke wutu anna soron kay go ke nan diana yam pam maganna lo jurumba ngandara ngani kuude golle ke mo gonna kara allah wakini khirsunga imme akade be turisu khafabanu ina grina diga mara fitna manyade fitna man shaytan fangan qoranyan wa su'alu al khamis 10 question ka hay tamude no karagandi silami gananya anyi sallini ago sari salle ngara ti halle ari tubi agra salle ngara ucce kebe kunchallo awitu gono ba andi tugono serebe gana mu nguro salle haragane sineya aga munguda iya kella wattugono kaga murtina salle nyawara problème na minna haraga na salle allah daragana iya alu uthimi da kenya ko rahimahullah alu kentana nan dan nabi gadi serebe gana golle golli laysa alai amruna fa huwa raddun serebe gana golle golle ko annabi nyamare gandayna sagananga annabi nyamare enta ketnan tauna tew salle nan nanga maga tew ye kamma haranga na da bari allah daragana keta anken tubini kata allah ita na salle kurumbaxu na hilan jalle ngabondi astaghfirullah in kunna laga anna gabon was-su'alu as-sadis 'ashara aywa keni kesi o tamuni no tumundinya iwa walla khoy gachini ya wanga na yagare yagi may khusonga na koye yagare ngorenga na bito siki iwa walla sasa khusuni menu ande igani halla jumanguro tenenga ma yonna ko saboko bo ikor kenya faamo est ce que sunna ni kenya bito nyeri matimme de iyo ke kundu sa sonata nda jabe nga irupunu wa ni ke golnyan ko to ko hay bo samudi vendredi soir samedi dimanche gollen tay londi gollen nga ina ko sabaga ni londi nga ma faamu na de ko yega baga ni londi nga nan tawa ko yeketi mandide nan di ya gare ke men to sanke ngure ko ye luci ngesi makenni so ni golla ranya yo nge mali mi ngini ke ngantu wa ko nekedi sariya kerage sariya ngati bito nyiri ya gare ko bito nyiri ikunna do bito nyiri kinenga wina bane banyane ko tanta teinunda diga mi nguru ni kiabe kanan duma gan to sanke ko sakanta gandi mira mu ko dumbu yende yene bon masara yi ngasi makenni so ni golla da nyaita aga nani ganaro ni juma nguro tenen ngai da bagandi l'essentiel kine ke ken ko yeke timmante nyaga wini ya hareke bangi kunna ya kotoy ke tirni ndana bane atinga daga umura ken no sheikh ma jaxo nga taxu
ado silviti mera ndaga tagu Dakar matuma ra Abdoulaye Baba anyi maga na drogoto aga selebe maga anna itro honyam mono anna warakata qarambanta numéro kay wala 6 numéro ina bere katia en tout cas moi je n'ai pas an dinge ke maga aga selebe maga banta ni menu tunita aw kitani maga ina waranga angana tan ki gago sittinga mo ngara ko mo gobe ho sittike ko sen hannandi mbayunga kay ken gota nge mati ndamani ko de ngati bumbazi manay ma asare finkinde nyaba ajimi de nyancara wala ma asare halle ngati ke tawra kundun kilun tagay igara ken khame sasi qeyel laga Allahu akbar ken nay gel nga girete gel bi tay landinga ko ko nendo xana papa gomma baagulu ala hidna gamba akhbajo ahiran di njabi gel bi tay landi message liniyata yo kenya inshallah Allah gana khirinya yo ati khadije keni keso tamundi ndo segundi nyai ati fonnan kaynya ni iwuyu nga tampille sina wala tampille sina do honne ijara bi tinan cangati ancera hunya ina kenya gele al istimna na dum manindi seren nan daga sangata nyigaho ma maninga boganga igana tubi igana wara ina ile katte bo ido nyaga du wawa ado yalla gani sahare gai wada alla nyaganda ko kudanke jukko mande alla gano tanga ho gani junubu nyai igon nan cangati du isara ko ngaka bande nyane nan cangata ndu manga dandu maninni haramun de nyane ya garen nan cangati ya gara ko maga du maninni haramun de nyane igu hillin cangati me haramun de nyane ya garu hillin cangati me haramun de nyane seren cagudi kabu nyagare ngati halle banga sobendingira haramun de nyane seren nan ginye dabang haramun de nyane na filu buruku hay manga mamini haramun de nyane kondi manga tambi hinu ku hilli bala kotti andaga andam gudi an kagu nyagare nan cagudai ana yagu ke me xotte walla khana kata kundaga ken kutenju kabantenga magalew anda famure sariya ngara kebe ko angati gelli sahare gai sahare ke gani kebe ken ken ba yagu ke ade annabi da fonnan kayun kanda kata kenya buhari hadife yelli alla ga no dan ngarjaha no nan tanga awa sahare be gai allan kanuye adunan cimminanti sire diga sanganati sira hunga maga manin ampan cembenden ngene qafu an cogodum pay bonno qafu annasimme kay annasimen talo sira hunta gemme sire subana kemu igana igat nan tan nakay ini khanjira hunya qadib nan cangati ser nan cangati duwa awa iga lampu en cabunu serenga anna kumenu nya simma nan namul ngara lew ari tan gara tringi den dabari nan tiga na daga wankira ngana simme ngari ne kada warade junubu ngai bane he awatte ngalla serenga i hindan dan walla serenga nay manini anna ko sa tigiti alla sabandeng kudo manike magabugo awatte ngalla serenga du manin ne manya amanya de on maga mugume junubu ngai awatte ngalla serenga kesu